Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zaum no ces cov me nyuam no ces tsis muaj niam thiab muaj txiv hlub kiag li, nrog tus yawg no nyob xwb na. Ob tug me nyuam no ces yog kuv tuaj thaub ob tug me nyuam hauv seem na, kuv tuaj thaub hnub mus qhia ntawv rau na. No ob tug me nyuam no los yog kuv ib tug niam, ib tug viv ncaus ob tug me nyuam ntsuag thiab na. Nws yuav tau tab sis txoj hmoov ho tsis muaj ces nws tus txiv ho tau tag sim neej lawm ces nws ho khiav mus ua dua ib tom neej lawm thiab, tshuav ob tug me nyuam no nrog pog thiab yawg nyob xwb na. Yawg los twb los laus li no. Tus txiv ntxawm no los nws kuj yog kuv txiv ib tug ntxawm thiab es no txaus txaus hlub kawg li na. Me ntxhais, tais tuaj tas laj paub hais tias yuav los saib neb neb no es twb tsis muaj ces lam muab ob txhiab nyiaj rau no koj yog yuav saa xa neb mus kawm ntawv nawb. Es tuaj saib neb os, tab sis kuv twb yog koj niam tus niam tais thiab kuv nyob tom puab toob tod thiab ne nawb. Es tej hnub ces peb twb nyob ze ze ntawm ces muaj tuaj mus dab tsi no los tsev os. No kuv twb yog koj niam tus niam tais, peb yog viv ncaus tab mas yog es tab twb tsis paub, tej ntev ntev no es twb tsis paub, twb tsis hnov koj niam moo li thiab, Facebook tej los laj laib kuv thiaj tsis paub koj niam moo kiag. Ho thaum ub mas ua ntxhais nyob mas peb ua ke ntag, peb ua ke peb sib paub tab mas tes txij li kiag ho mus ua dua neej no ces txawm tsis pom kiag thiab mog, txawm tsis paub thiab ne. No mas nws tau thaij txog los kuv ho xa ob lo lus tuaj rau koj nyab, koj hlub txog nkawd tus me nyuam luaj. Tsis luaj tes kuv ua lub neej pes tsawg nrog tus me nyuam luaj, kuv muaj ib no ib hnub noj ib pluag pab ib pluag, kuv ib pluag noj pab ib pluag noj pab rau, tsis muaj ib tug hlub lam thaij rau koj nyab es saib koj puas hlub os. Hlub no los pab hlub, kuv ua yawg los kuv laus laus lawm, tes kuv tsis muaj tsawg hnub nyob na. No ntawm no kuv niam ntxhais tuaj txog tuaj thaij los kuv txiv yog pom ces pom no kuv txom txom nyem mas. Tej me nyuam twb tsis muaj noj tsis muaj hnav, me kuj kub hnab, kuj pov nrog luag txiv txoj kev. Nej tsis txawj hlub, nej tsis txawj hlub nej muab yug los ua nrog tsuag, tus niam teb no luag cem luag ntau luag ntxub ncau ntxib muag. Kuv yog ua quaj mas, kuv hais no es koj nyab es saib koj puas hlub, hlub ces koj pab hlub ob tug me nyuam ntsuag no na. Es koj niag kwv tais no niag quav quav yeeb nyab los nyab nrauj, nyab nrauj lawm es tsuav pog wb xwb txom txom nyem, cov no puav yog cov me nyuam ntsuag xwb na mog. Es kuv ua txiv no Hais lus rau koj niam, hais lus rau koj niam tias niam, wb txom nyem es koj puas khwv tau nyiaj no ces koj muab nyiaj tuaj yuav khaub ncaws wb hnav no, muab nyiaj tuaj wb kawm ntawv no, hais qhov rau koj niam na. Tham es koj niam hais tias kom tus phauj ko thaij es koj niam yuav muab tais coj mus rau koj niam saib no es koj niam nyob qhov twg muaj mas koj niam yuav tais mus koj niam saib no es tham ob peb los rau hauv. Kuv yog koj niam tus phauj na, kuv yog koj niam tus phauj, no kuv yog Xeev Tsab ne, kuv yog koj niam tus phauj. Koj niam thov kom kuv pab txhob thaij neb mus rau koj niam saib na. No koj niam nco nco neb kawg nkaus li thiab koj niam quaj quaj, koj niam hu tuaj koj niam quaj quaj li, koj niam nco nco neb kawg li. No neb yog txiv nraug tus ntxhais kwv muam no na. Tuaj na, tuaj tham peb lo lus rau hauv koj niam thiaj tau hnov mog. Yeej los hlub nej kawg li na. Koj niam nco nco neb, koj niam hlub neb los ua tsis tau li cas li koj niam. No hu tsis tau tuaj rau neb ces hu xov tooj, koj niam tias kuj hnov hnov neb tham lus los tsis pom neb kiag hlo, nco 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 neb cuag li na. Koj niam kom kuv tuaj thaij neb, txhob quaj, los hais peb lo lus rau koj niam. Koj niam tias koj niam twb yuav tau khaub ncaws thiab, neb ntshaw xov tooj tej yuav tau khaub ncaws, koj niam twb yuav xa tuaj los muaj muaj kab mob, koj niam tseem xa tsis tau laib tuaj, yuav yog hnub puav koj niam mam li xa tuaj rau neb na. Hais peb lo lus, hais peb lo lus rau koj niam. Qhov tseem ceeb mas koj yog koj niam xav saib neb hais lus thiab koj niam xav pom neb ob lub ntsej muag koj niam thiaj kom es tuaj thaij no. Me tub, me tub, hais lus rau koj niam. Me Xeeb los yog dab tsi neb yom? Hais lus me Zeb. Hais lus rau koj neb os. Koj hu li cas no? Koj hu me no los? Me tub hu me Zeb no. Hais lus, neb tsis hais lus ces, ces koj niam haj yam pom neb quaj quaj li ko ces koj niam hlub hlub neb li os me ntxhais thiab me tub. Koj niam twb hais rau phauj tias no niam ua tsis tau li cas es koj niam xav coj neb mus los no niam tus pog thiab yawg nkawd, koj niam lub pog thiab yawg nkawd, yawg pog nkawd tias cia no nkawd nyob es koj niam ua tsis tau li cas koj niam yeej hlub neb kawg nkaus li os. Hais peb lo lus rau koj niam me tub. Cov phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces cov me nyuam lawv kuj txom nyem ces lawv kuj tsis pom qab hais ib lo li cas tiag los na. Tag nrho peb tug zaum ntawm no puav leej yog me nyuam ntsuag tag nrho na, peb tug ntawm no ces tsis muaj niam muaj txiv tag nrho lawm. Ces tus uas nyob toj pub nram hav ntawm no los kuj yog tus kwv thiab tus tub thiab, ces muaj ib tug tub tug ntxhais tab sis tus ntxhais tsis mus rau pem niam tais lawm na, ces no tshuav tus tub nrog pog nkawd nyob xwb, tus ntxhais ho mus yuav, mus xyuas niam tais lawm ces tshuav tus me tub xwb. Ces no tus txiv ntxawm nkawd ob leeg nkawd los laus tab sis nkawd kuj yug plaub tug me nyuam ntsuag no thiab. Ces no tus nram hav ntawd ces niam thiab txiv ces sib nrauj lawm na, niam txiv puas puas yeeb ces niam ho nrauj lawm ces niam ho mus, yog no mus nrog niam tais lawv nyob lawm thiab yog. Mus niam tais nyob pem kawm ntawv os. Tam sim no es yog ntawm no tus me nyuam ntawd es raws niam lawm los? Tus ntawd tsis raws niam, tsis nrog wb thiab os. Nrog yawm txiv nyob kawm ntawv pem xwb. Ho ob tug ntawm no no ces no nws txiv ces tuag lawm, ho nws niam ces no nws niam kuj mus yuav txiv tau yav qab teb lawm ces nws niam twb mus yuav txiv tau xyoo 2015 lawm no ces twb mus tau li rau lub xyoo lawm. Ces twb tau li plaub xyoos nkaus nws niam twb tsis tau tuaj xyuas nkawd ib zaug li lawm na ces ob xyoos nram ntej uas nyuam qhuav mus ntawd ces kuj tuaj thiab tab sis no tam sim zaum no ces nws niam los ob peb tug me nyuam lawm thiab mus los txom nyem thiab ces no kuj tuaj tsis tau thiab ces no twb tau li plaub lub xyoo no lawm nws niam twb tsis tau tuaj txog pem no thiab twb tsis tau tuaj pom ob tug me nyuam ib zaug li tias tus me nyuam luaj li cas lawm no ces nws niam kuj nco nco kawg nkaus li thiab ces hnub no wb thiaj li tuaj thaij txog rau ntawm no na. Ces nkawd los nkawd kuj quaj quaj kawg nkaus li thiab kuj tsis pom qab hais ib lo lus twg thiab kuj tsis paub hais ib lo thiab ces no nws niam kuj xav xav kawm tuaj thaij es ho tham me ntsis rau nws niam tau pom thiab tau hnov nkawd tab sis nkawd kuj quaj quaj thiab kuj tsis paub hais ib lo lus zoo li cas thiab. Es me ntxhais neb tham ob peb lo lus no mas. Tej zaum nws niam twb nco nkawd. Hais tias niam, wb nco koj kawg li os. Wb nco koj kawg li, koj puas hlub wb os? Hlub wb no ces thaum twg tsis muaj corona ces npaum neb tuaj xyuas wb no. Peb los rau koj niam. Txhob quaj, txhob quaj es hais peb lo na, hais peb lo rau koj niam, koj niam twb vam vam hnov neb cov lus koj niam thiaj los tuaj thaij na. Thov peb lo koj niam. Txhob quaj, yawg loj los yawg muaj 60 ntau xyoo yawg twb tsis paub nyiaj txiag li, kuj kuj loj txom txom nyem. Pab ntau puav li kawg. Me tub ne? Ob tug puav kawm lab tsib os. Neb mus kawm ntawv neb los nyob rau tsev no los yog neb mus nyob rau kwv tij xwb no? Neb mus es neb kawm ntawv tag neb los los? Ob tug no yog ob tug kuv tus yawg peb thauj mus kawm ntawv ntag. Kuv tus yawg niag hu ua Zeb no mas, Thaim Zeb mas. Neb tuaj, kuv twb yog Txooj Xwm tus ntxhais os ntxawm. Peb yog kiab peb yog viv ncaus. Tus no kawm tau pov ces tham thiab qhia, nws mus kawm tid ces tham thiab qhia ob tug no na. Tus me tub no yog tus thaim zeb tseem qhia puas yog? Ob tug thaim zeb qhia ob tug no ntag. Thaim qhov tus txom txom nyem cuag thaim niaj hnub muab thauj mus thauj los thiab ho tshuav ob lub tsheb nees tshuab nyob tom tsev tseem tuaj muab rau ob tug qis no tas ob tug puas txaj muag nees tshuab? Txaj muag thiab vas. Txaus txaus hlub cuag li na. Txom nyem cuag li os me tub. Yog ob tug no ces kawm. Ua qhov tiag. Yuav txog caij kawm ntawd tiag tsis muaj neeg tuaj ntiav twb tsis kam xav. Ua qhov txom txom nyem cuag li kuv tsis paub mus saib thiab, txom txom nyem os, mus taw xwb, tiv tshav tiv nag xwb os. Es kav chab os, thaim lawv twb tuaj tuaj mus ces lawv twb tuaj mus dawb xwb ces tsis muaj neeg thauj ces kom lawv nyob ntawm kev tos li ntawd las es ho nrog lawv mus. Nej cov nyuam li no. Tej niam yau yau no ces hais tsis ntshai ntshai cuag li mos. Kav chab tej hnub es thaim lawv ho tuaj mus ces ntshai tsam lawv ces lawv pheej tuaj mus lig lig es lawv maj maj lawv foov meem meem tuaj lawm lawv ho tsis pom xwb os. Yog tej hnub tsis muaj neeg thauj ces kom lawv tuaj lawv pab thauj mus na as. Thaim ho tuaj lig lig ib yam tej ces tuaj hov. Kav liam tej me na, tej hnub mus tsis tau ces nyob no tos thaim tuaj ces mam li nrov thaim mus, thaim twb tsis thauj leej twg ne. Es koj es no thaim qhia koj thiab qhia tus nam no thiab puas yog? Qhia nej ob leeg puas yog? Es koj lawv dab tsi, lawv npe los lawv a? Lawv a los? Es puas yog thaim zeb qhia los yog thaim twg qhia os? Thaim zeb kiag los? Tau thaim zeb tias muaj ob tug me nyuam ntsuag ntxim ntxim hlub, hnub ib yuav tuaj muab nees tshuab rau ob tug caij, yog neb puas yog? Es tus no ho laiv nkawd los? Tus no muaj ib lub, es tus no muaj ib lub a? Kuv tsis tau yuav laib plab rau ces nws txawm tias yuav caij thaim lub los es tsim nyog tag. Kav chab mas, thaim lawv twb yeej muaj ib co muab rau hauv seem qiv ces twb yog txom txom nyem es muab rau lawv qiv las as. Yog ne. Yog lawv mas lawv tsis pub dawb ho lawv pub qiv xwb. Ho tom puv nyi mas lawv muab kiag rau lawm. Ho tom lawv rwg no mas lawv ho tsis zoo li tom peb, lawv pub qiv xwb no ne. Tais no hiệu trưởng lawm. Yog qhov ces nyob es txhob quaj quaj thiab no, nrog koj pog thiab koj yawg nkawd nyob es tej hnub no ho tuaj saib niam tais tod thiab na. Twb nyob ze ze tod xwb os. Tab mas nej tsis paub, koj niam peb twb ze ze tab thaum koj niam lawm ces nej me me ais ces peb twb tsis paub thiab. Ntshe thaum qhov tseem muaj ntawd xwb vaj, nyob twb ntev ntev. Tus no tseem me me ais ne, pom kiag es tseem me me ais ne. Niam mus yuav txiv, ob niag no mus nyob nrog niam nyob tau peb hlis, kuv tias no muab tus no rau kiab no. No yog me me, tab sis ib co ib co qo ntoo. Luaj na ib co qo ntoo, luag hlub yus cov loj loj twb es tsis tau. Xya thiab cuaj nkawd tsim tias nrog nkawd nyob tawv ces nkawd muab koom ntau. Hlub tiag tiag. Peb tus me nyuam no mas txaus txaus hlub cuag li os cov phooj ywg. Li ntawd ces zaum no peb yuav rov qab mus tsev lawm na. No peb tuaj saib ob tug, peb tus me nyuam ntsuag txom txom nyem heev kawg li na. No ze no ces peb tuaj ces peb yuav rov qab mus tsev lawm.